non APHLC Central Committee kejapon asongjapo asongjapi atum amen lahenlo, nanglitum nanglangdunnon. Sarkiri Rongphar, General Secretary, Kursing Timung, Organizing Secretary, Raja Tisso, Vice President, Samson Teron, Central Committee Secretary of Law, Bikram Hanse, Vice President, Angtong Ingti, Spokesperson, Pranjal Kro, Bokajan Joint Secretary, lapen Longkumar Bey, Office Secretary, Longson Ingjai, Office Secretary, Diben Rongpi, Agriculture Secretary, Panong Phangcho, Office Secretary, Aber Ronghi, Office Secretary, Proholad Dodung, Joint Secretary, Dimasa penlo, lapen Dhoniram Timung, Finance Secretary, Rajen Timung, Dihin Rimbang mate Treasurer, lapen Sangpi Risika Milikpi, Vice President, lapen Michael Kachop, Organizing Secretary, lake Adivasi pen, lapen Central Committee Youth Wing, Sarsing Bey, Women Wing Central Committee, Rita Kramsapi, lapen Alita, Joint Secretary. Karbi Anglong adang an APHLC atum a-founder abangke Sir J.I. Kathar henlo. Dorsing Ronghang kali, Jem Hanse kali, Augustine Kramsa kali, Peter Tisso kali, Amarsing Tisso kali, lapen BJP along kedo spokesperson Laichan Engleng kali, ASDC along kedo Daniel Teron kali. J.I. Kathar si ilitum APHLC a-founder lo. Non akimi duplicate a-APHLC abang nangkeseng abangke alangtum asongja lahenlo. Alangtum komat amonit labangso arjan pen alangtum chinipo. Nanglitum nanglangnon. Jem Hanse, Augustine Kramsa, Peter Tisso, ladak ilitum ketheklong a-Dorsing Ronghang, lapen Laichan Engleng, lapen ASDC Daniel Teron. Lapen latum labangso duplicate a-APHLC along a-founder ke Tuliram Ronghang. Alanglitum la 17 December arni keseng a-APHLC a-founder ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Tuliram Ronghang halo a-founder lo. Tangte alanglitum Hemprek vanthikjilang ma? Alangtum Karbi Anglong aphan Hemprek apharman pensi, Hemprek amen pensi alangtum patumi dik tame labangso asong nangsenglo. Tangte non kedamtang an ningkan 11 an BJP asorkar do-etlo, pini Hemprek alam nangchingkipi thek ma? Hemprek alam nangvanpi theklo ma? Pini ilitum Karbi Anglong along Tuliram Ronghang a-ot ke lahenlo, keplak keplek, plak nenek plak nonok pen lapu-anlo. Lasi pini ilitum Karbi Anglong kopi apotsi Hemprek longledetlo? Alangtum alam, alangtum akam, alangtum abidi jongsi ilitum enbom kroidunbom pute pini Karbi akhei ke kevirji sangring thepiklo. Lasi nanglitum aphan choningrilo, manghudunri, non keklempon APHLC abang ke lake malomso aphan chot, lake ilitum akhei aphan kepavirji aphan chot. Lasi non ilitum la kadokave APHLC Sir J.I. Kathar nangkejapon alongsi ilitum do nangji. Pini labangso achatai along nanglitum aphan jasemet choningrilo. APHLC atum a-founder abang ke Sir J.I. Kathar henlo. Lasi nanglitum lulidet ra, labangso asong kachethak thap along kekrokhedet ra, ahok pen kedo thip ra, non kevangji election sitame APHLC aphan le nanglitum pahainon, Sir J.I. Kathar keklem amahang apathek APHLC aphan le nangtum jakong pidunnon pusi neli labangso achatai pen choningrilo. Kardom.